Hi guys, welcome back to Azmio channel. So hari ini another malam Jumaat, saya akan bawakan seperti biasa cerita seram. And sebelum kita mulakan untuk video kali ini, jangan lupa hit the subscribe and the like button. Okay guys, saya akan kira sampai 3. 1, 2, 3, and without any further ado, let's get into the story. So kisah kali ini adalah tentang bibi rumah sewa. Apa itu bibi? Kalau di Sabah kami panggil dia Bi kuasa 2, yaitu yang leher terputus itu, belan-belan. Bilang kata orang lah kan, kita sepatutnya tak boleh sebut nama dia, nanti dia datang. Dah aku seorang kat bilik ni. Okay guys, jadi saya minta bantuan anda untuk teman saya di dalam video ini, okay? Waktu pagi hari, macam biasalah kami bertolak dari kolej pergi ke rumah sewa, di mana tempat kami praktikal. Kebetulan jumpa rumah sewa yang dekat-dekat dengan kawasan hospital Kota Blud. Tidak jauh jugalah dari Pekan. Sampai saja kami di sana, kami disambut oleh tuan rumah. Ianya sebuah rumah kayu kampung, sedikit privasi kedudukannya dari jiranan. Anda tahulah kalau yang tinggal di kampung kan, faham-fahamlah rumah kita berjarak macam mana. Jadi kalau ada karaoke kan, saya pun hairan macam mana dari jauh tu kan boleh sampai pergi rumah sebelah. Boleh anda terangkan? So, orang yang dari Kota Blud, hai. Dan video kali ini saya bawakan dari tempat anda. Lebih 50 meter jarak rumah baru ada lagi rumah orang kampung lain, ada hutan-hutan sedikit lah. Sebenarnya rumah ini kebetulan lah kami dapat sewa dari kawan kepada kawan kami. Tuan rumah ni urus kantin dekat hospital yang kami praktikal. Jadi sekali sewa rumah dorang di sini, kami dikasih transport juga untuk pergi dan balik ke hospital selama 1 minggu. Lebih kurang kami praktikal di sana lah. Kalau kau diberikan sesuatu yang percuma, kenapa tidak kan? Tidak susah lah nanti mau bergerakkan lagi pun, sewa pun tidak mahal. Berpatutanlah untuk kami yang masih belajar ini. Jadi sampai saja kami di sana, tuan rumah tunjuk semua kawasan rumah. Dalam masa yang sama tu, saya nampak ada satu nenek-nenek sedang memerhati kami dari luar. Kau tahu di luar mana? Luar pagar. Saya cuba senyum tapi disambut hangat oleh nenek-nenek itu. Kau tahu nenek itu serius saja menengok kami. Nek, jangan juga terlampau serius, Nek. Tak boleh. Nah. Itu orang-orang kampung sini juga baik tu. Mangkali hairan nampak kamu sebab ini rumah kan jarang ada penyewa. Kami pun tidak tinggal sini, bilang tu tuan rumah lah. Sampai ke belakang rumah ada satu garaj, tapi lebih nampak macam rebana ayam. Jadi kamu paham lah. Tuan rumah bawa pergi belakang sebab mau kasih tengok kami ada satu tingkap yang belum siap kena bikin. Jadi sementara dorang tutup guna dawai, kalau orang panggil BRC lah. Sebenarnya rumah ni masih lagi lah dalam renovation. Tapi belum berapa siap sebab harga sewa murah dan ada pengangkutan lagi, kami malaslah mau cari lain. Asalkan selamat sudahlah sebab kami 5 orang perempuan semua. Sama-sama praktikal bidang yang sama di hospital Kota Blud. Sudah kena tunjuk apa semua yang perlu kami tahu. Macam tingkap belum siap tadi, jemuran, kepala pipe air utama dan yang lain-lain. Kami dibawa masuk pula ke dalam rumah. Saya perasan jiran nenek-nenek tadi yang meninggal tadi tiada sudah sana.
Bah, marilah masuk, saya kasih tengok kamu di dalam lagi, bilang itu tuan rumah. Satu bilik saja kah ada angkol? Si Kak Ju tanyalah. Ya, bilik-bilik yang lain belum pasang siling, bah. Saya harap kamu oke lah, bilang itu tuan rumah lah. Masuk saja di dalam rumah, kami perasaan semua sudah siap direnovasi. Kecuali satu bilik nih, lain dari yang lain. Ruang dapur yang mana tingkap-tingkap dia belum diganti cermin. Setel-setel dia jalan dalam rumah tuh, tuan rumah minta izin balik dan bagi tahu kami sebelum jam 8 pagi. Dia akan datang sini untuk ambil kami. So, di petang hari deh tuh, selepas penat sikit turunkan barang-barang kami tadi yang banyak itu, saya pun ada cucian sikit. Saya pergi cucilah jamur di luar rumah petang tuh. Kami keluarlah di kawasan rumah. Sebab kalau ikutkan ada 2 orang, kawan mau pergi pekan beli makanan. Sebab malam ni planning kami tidak memasak dahulu walaupun barang dapur sebenarnya semua sudah lengkap disediakan oleh tuan rumah. Betapa baiknya tuan rumah kita guys. Oh kasih beli saya ikan bakar Kota Blud. Lama tidak makan, bilang si Kak Ju. Bayalah kami jalan dulu. 2 orang kawan tadi. Jarak pun tidak juga jauh pergi pekan Kebi. 2 kawan tadi jalan kaki saja pergi pekan. Saya sama 3 lagi kawan tinggal di rumah sambil duduk-duduk di laman rumah. Teringatlah tuh kan yang saya cuci yang di jemuran itu tadi. Mau petang sudah jadi semua saya angkat mau kasih masuk. Masa nih saya perasan sesuatu. Sedang sibuk ambil kain jemuran macam saya kena tengok-tengok bah. Saya betul-betul rasa tidak selesa tem tu. Kejap saya tengok kiri, kejap saya tengok kanan. Tidak juga apa-apa, tapi perasaan saya bah betul-betul tidak sedap, meremang betul tuh buku tangan sama belakang leher. Bukan leher lah. Leher lah. One house ya. Tiba-tiba saya nyanyi, sahabat tanah airku, negeri kita yang tercinta. Spontan saja saya menyanyi kuat-kuat nih. Sebab tak lampau takut sudah bakali saya tuh time tuh. And by the way guys, saya tidak mau nyanyi sebab saya takut terkena copyright. Dan kamu cakap saya tidak nyanyi, tapi saya memang tidak pandai nyanyi. Uy, kenapa kau tuh? Bilang si Kak Ju. Besar suara dia kasih teriak, saya heran kali dia tiba-tiba menyanyi lagu Sabah nih. Jadi spontan lah saya, haha tiada bah, saya bosan. Padahal saya ketakutan sudah tuh. Saya balik badan sambil senyum sama dorang. Saya balik saja badan saya sementara tangan saya tarik tuala mandian yang saya jemur. Saya teriak, Terteriak kuat saja, saya sampai terduduk. Tiba-tiba pandangan saya pun pandai kabur dan gelap, sakit jantung saya time tu. Depan saya tiba-tiba ada anti-anti nenek-nenek pegang plastik kuning. Ish, siapa kau ini? Spontan saja keluar dari mulut saya. Bergegar sudah badan saya, terlampau terkejut sama tu nenek-nenek tiba-tiba di depan kau. Ndak kau terkejut? Kak Ju sama kawan 1 orang lagi berlarilah pergi sambut saya. Orang pun kehairanan dari mana saja ni anti nenek-nenek ni. Kenapa tiba-tiba ada di situ? Rupanya nenek-nenek ni yang saya nampak masa baru sampai yang tadi pagi. Minta maaf Ondu, dari sana bah aku nih. Mengasih sama kamu ini limau. Dia senyum sambil buka topi sirung dia. Dia hulur plastik kuning berisi limau nipis tapi masih ada dahan-dahan lagi sedikit. Tajam juga anak duri dia. Balik dulu, jangan kamu kena maghrib di luar. Masuk kamu rumah nanti. Lepas jatuh, anti cakap begitu. Dia balik lagi badan dia, tengok kami satu-satu. Serius betul muka dia tentu. Baru dia jalan. Diam sejak kami, tiada lagi bilang terima kasih sama tu anti. Semua pun terkejut mungkin. Tidak lama kami masuklah di dalam rumah tu. Jadi kawan kami yang tadi pergi membeli tu, 2 orang tu balik sudah dan masuk ke dalam rumah. Jadi si Kak Juni cakap lah, ada juga ikan bakarku.
Ada ba sikit saja lauk kita ni malam, satu sayur, ikan bakar sama ayam golek, tapi separuh jaya sebab mahal sama kue pinjaram. Ay nah kawan, kalau kue pinjaram ini nomor 1 di Sabah. Kalau kadang-kadang selalu main-main, kawan belikan kami kue pinjaram. Padahal kami main-main saja tuh. Nah, beli kami. Berketawa saja kami semua. Lepas mandi lah baru kami makan. Kak Ju, hari pun gelap-gelap. Ada limpas sudah maghrib. Untuk hari pertama nih rasa seram-seram juga nih rumah sewa. Bah, kami pun baru juga sini kan. Selesai saja semua kami nih mandi. Kami pun berkumpullah di dapur. Sambil hidang-hidang makanan yang kawan kami pergi beli tadi makan. Berceritalah kami macam-macam. Paling cerita utama pasal petang tadilah disebabkan saya penakut. Saya lah yang jadi bahan ketawa dorang. Takut punya pasal buli-buli nyanyi lagu Sabah Tanah Airku. Nasib dia tidak nyanyi lagu Sabah Maju Jaya. Nah, bilang kawan saya satu orang tuh sambil di kelas. Sesekali dia ketawa membahan saya. Yalah, nasib lah. Gara-gara takut punya pasal, tidak terfikir nyanyi lagu Sabah Maju yang belum dicipta oleh JR Sabah. Sebab bukan apa, kami dari KK sampai KB boleh tahan juga jalan raya ada ini. Adalah kan jalan raya pergi bulan macam mana. Kalau yang lawad itu tertinggal bampak dah. Tolonglah. Kalau malam di sulu lampu kereta, pemandangannya sama persis permukaan bulan. Memang betul, saya setuju pasal itu. Kurang kickbal ada kicap ikan bakar nih, bilang si Kak Jula. Saya bangun dari kursi untuk ambil limau nipis yang saya gantung di tingkap dekat singki dapur. Barulah menyengat. Semua pun ketawa selepas saya parahkan limau di sambal kicap ikan bakar yang saya potong tadi. Tengah baca nih kan, saya pun jadi lapar walaupun sudah sarapan. Membuat kita ikan bakar guys. Biasalah perempuan masa makan nila bercerita paling rajak. Sunyi malam tu pun pecah oleh suara kami. Sampai ayam direban tu pun pandai berkokok bah. Orang ingat pagi sudah kali sebab terlampau bising kan kami. Bising bah kamu nih. Tu ayam pun keliru. Masih malam kah pagi sudah. Ketawa si Kak Ju. Bukan tu Kak Ju. Dorang bercakap sama sendiri. Baik tu hilang satu kawan dorang. Ini di meja jadi ayam golek sudah 1 ekor. Pecah lagi ketawa kami semua. Yang ini kan separuh. Separuh lagi badan dia balik sudah di sana. Ketawalah semua, pecah betul sunyi malam tu. Sambil tarik-tarik ingus, sebab pedas juga basam ikan bakar tu. Terlintas sesuatu di pikiran saya, macam tiba-tiba tertrigger sesuatu yang salah lah. Masa tuan rumah bawa pusing belakang rumah tadi, yang saya perasan, mana ada ayam garage. Tiada ayam pak? Atau tiada ayam? Dia suruh di seluruh laman rumah pun tidak nampak seekor ayam langsung. Kok, bilang itu bunyi. Kamu tahu kan? Saya masih terdengar bunyi itu ayam macam yang berkokok di luar. Saya tengok dorang masih lagi dorang ketawa-ketawa. Dorang belum sadar batem itu. Jadi saya cakaplah, wis kamu diam dulu sekejap. Suasana tiba-tiba sunyi, hanya dengar bunyi malam dan ayam itu berkokok. Semua saling berpandangan lah masa ni. Saya dapat rasa sesuatu yang tidak baik. Betul-betul suasana tiba-tiba berubah. Macam berada di tempat tertutup, hanya jelas satu bunyi. Kok, bilang tu bunyi. Samar-samar dari luar rumah. Cepat-cepatlah saya bangun cuci tangan di singki. Depan singki ini kan ada tingkap dapur yang belum siap kena bikin, hanya tutup dengan BRC. Masa basuh tangan tuh baru saya sadar, saya berdiri betul-betul hadapan luar belakang rumah. Kembang semua bulu tangan saya. Saya tunduk saja cepat-cepat basuh tangan. Suara ayam tuh kan dengar betul-betul di sebalik dinding dapur.
Tiba-tiba kamu tahu saya menjerit, astaga! Saya bilang. Terkejut saya tiba-tiba Kak Ju sama yang lain berteriak arah saya. Kata Kak, dorang berteriak, kau tengah cuci nih, kau terkejut bah. Saya balik badan tengok dorang, ada yang tutup mata, ada yang terus berdiri dan berpeluk kucar kacir. Saya nampak Kak Ju tunjuk arah tingkap depan sinki yang mana sekarang saya sedang berbalik badan menghadap dorang. Jadi tingkap tuh di belakang saya. Sini kau, lari cepat sini, bilang dorang. Perasaan tidak sedap tuh betul-betul kuat guys. Badan saya rasa terapung, telinga saya hanya dapat fokus bunyi ayam yang tadi. Tanpa sadar saya tiba-tiba balik badan saya semula ke sinki tingkap dapur tadi. Saya bilang, saya teriak betul kuat-kuat, terasa macam mau pitam tuh. Rasa kambang semua badan saya. Sejuk tiba-tiba macam kena tiup angin nih. Kau tahu yang terlari turun dari badan sekejap. Tepat di tengah tingkap, di sebalik dawai BRC, satu sosok jelas berkepala. Rambut dia mengurai, mukanya hitam samar-samar, macam ada tangan dia sedang berpaut di tingkap. Jelas datang dari mulut dia bunyi kok macam ayam. Tidak jelas anggota bawah badan dia macam mana, tapi kami nampak muka dia and betul-betul hampir mau pingsan lah, lemas kaki saya tu, tidak dapat bergerak nih. Tapi masih lagi benda tu berbunyi guys. Tanpa sadar saya rasa macam kena tarik pergi belakang. Kenapa kau ndak lari Kak Ju? Dia tarik saja tangan saya dan lari pergi bilik yang ada di ruang tamu rumah. Saya nampak semua kawan pun ada di dalam bilik sudah. Ada yang berselimut tapi semua berapat-rapat. Saya dan Kak Ju paling last masuk tu. Lepas tutup pintu masih terdengar bunyi kokokan ayam dari arah dapur. Tapi kali ini disambut dengan bunyi anjing yang sedang bergaduh. Malam tu Tuhan saja yang tahu macam mana situasi kami time tu. Tak lama saya dengar Kak Ju macam buat panggilan. Saya agak mungkin itu tuan rumah lah, mungkin minta pertolongan, dan itulah yang ingat sebelum saya betul-betul blackout. Saya pingsan guys. Kau oke Kak? Nak minum air lagi? Kak Ju lap-lap saya punya muka. Saya tengok sekeliling, suasana macam bukan di rumah sewa kami. Saya tengok kawan-kawan lain ada di sebelah saya terdesak-desak menangis. Ada tuan rumah dan satu lagi lelaki asing. Jadi malam ni kamu tidur sini dulu ah. Nanti barang-barang kamu saya sama laki si Ju tolong kemaskan bawa sini. Sebenarnya Kak Ju satu orang saja di grup kami yang sudah berkahwin. Sebenarnya dia sedang hamil beberapa bulan. Dan laki asing yang saya nampak tadi itu sebenarnya suami kepada si Kak Ju. Suami dialah yang sewakan rumah baru untuk kami selepas kejadian malam tu. Memang kami tidak berani sudah balik sana. Suami Kak Ju dengan adik ipar dia perempuan lah yang bantu kami kemaskan barang di rumah sewa kami untuk dibawa ke sini, ke rumah sewa baru kami lah. Dan semenjak malam tu, itu kalilah pertama yang saya nampak tu Bibi macam cerita di mitos-mitos yang selalu kita dengar. Tuan rumah bilang, nasib kamu pandai beli limau nipis dan taruh di tingkap tu. Kalau tidak, sudah pasti dia masuk rumah dan ganggu si Kak Ju. Sebab dia tahu ada yang sedang hamil. Gila. Merinding bulu aku menceritakan nih guys. Atau di tempat kami ini pun kan, ya ada juga cerita-cerita begitu. Tapi dorang nampak sajalah berterbangan api. By the way, ni Bibi kan kalau dari jauh dia nampak macam ubur-ubur. Baru saya teringat petang sebelum kejadian ada anti-anti atau nenek bagi kami limau sama dahan-dahan dia lagi. Siapa tu anti? Siapa itu nenek sebenarnya? Saya pun tertanya-tanya guys. And itulah akhir cerita kami. Saya akan karang cerita berdasarkan cerita yang diceritakan kepada saya. Kisah benar.
Itulah kisah saya. Mau percaya atau tidak itu terpulang. Anggap saja ini satu hiburan bagi peminat cerita misteri seram. Dan kisah kali ini dipetik dari Alex Aris. Thank you Alex Aris, saya bawakan cerita kamu ini kali. Dan memang seram. Kalau saya yang di situ, saya nampak depan-depan, bukan lagi saya pingsan. Roh saya pun tercabut sudah kali. And yeah, that's it guys for the video today. And maaf, saya coba untuk pakai kamera depan and belakang untuk masa kini. Sebab saya takut quality video kita tidak menarik. Ya guys. Tapi ya thank you siapa yang tengok sampai last video saya kali ini. Sangat menghargai. Dan jangan lupa kalau kamu ada cerita seram, ada game yang saya perlu main, ada topik-topik case-case yang kamu mau saya bahas, kamu hantarkan ke email yang ini. And ya guys, see ya. Be careful.